yan na sa mga kamot, nabihi pa sa kaipohan, sa irarong ninbuot, karo igwa paningkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahan naghapot, pan ika namit bidan, nasapotan ang namatean. Ikapalan kagurangnan ang makakahipno, ikapalan kagurangnan ang makakapano, ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dughang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpuso ka sa kaluyan, mautot sa imong kaotan, dawaan labos mawara, dawaan labos magbaya, ang nurog na mahalaga, ika mapasakuyan. Ikapalan kagurangan ang makakahipno, ikapalan kagurangan ang makakapano, ang panugang pamana na hinihigaw sa kuyang dukhang puso. Ikapalan kagurangan ang makakahipno, ikapalan kagurangan ang makakapano, ang panugang pamana na hinihigaw nin sa kuyang dukhang puso. Nin sa kuyang dughang puso. Banwaan na magayon sa buwa, ika nagpoon. Mahal mong patron, mga tao, ipinagdedebosyon. Inang katipanan, nagbubukos sa banwaan. Mga tao mabuot, magalang, matinabang. Namamunwaan sa respeto mayaman. Ugaling nagisngan poon kato, sagkot muwan. Paboritong banwaan, binabalik-balikan. Kaya binaoy na buwan, Town of Talon.
Nabuhas sa great history according to our geography. Dahil may US Navy, a land of beautiful lady, a first-class municipality, and soon will become a city. Now let's name our barangay. Come and sing with me, and let's have a try. From the mountainside area, famous for rice and copra, Barangay Duranierba, Tupas Proper, Salvacion Igatus, San Vicente Gurong-Gurong, San Roque sa Gumay Angustia, Malawag and Tandaay, Arualdo, Dolorosa. To the poblacion, here we go. Barangay San Isidro, San Miguel, San Esteban, San Juan, San Francisco, and there are 4 barangays more. San Luis, San Antonio, San Roque, San Nicolas, famous for their pancit inolas. Here we go to the river zone. Inapatan, San Antonio, Ogbon, San Isidro, Inapatan, Santiago Yang, Santiago Old, San Vicente, Ogbon, Santa Cruz, San Roque, Madawon, Tupasugot, Santa Barbara, Santo Domingo, La Purísima. Now let's go to the railroad land. Barangay Lourdes Yang, Antipolo Yang, Antipolo Old, Bustrac and Lourdes Old, Paluyon, Oriental and Proper, San Jose, Santa Elena, Santa Lucia, Baras, San Ramon, La Opinion. Ay, nabuhas sa great history. Ay, soon will become a city. Ay, all